Hi everyone, I'm SiFu Gawain. Welcome to my channel. Chalk up Ging Sát手功Part 1. Presentation. Ready? Cha, Tai, Tong, Hün, Cha, Tai, Dao, Dan Ma, Biu, Dan Ma, Dao, Dan Ma, Pai, Dan Ma, Gao Choi, Dan Ma, Dao, Bun Bo Ma, Biu Dao, Turn, Bun Bo Ma, Biu Dao, Turn, Dan Ma, Hok Biu, Dan Ma, Hok, Dan Ma, Gao Choi, Dan Ma, Pai Pok, Dan Ma, Hok Dao, Bun Bo Ma, Biu Dao, Turn, Bun Bo Ma, Biu Dao, Turn, Dan Ma, Biu, Dan Tai Ma, Dao, Dan Ma, Biu, Dan Tai Ma, Dao, Dan Ma, Biu, Dan Tai Ma, Dao. Ging Lei. Presentation. Thank you for watching. If you find this of value, like and subscribe. See ya.